ada juga bakteri-bakteri yang biasa nongkrong di situ Om Tarno, tapi nggak menyebabkan penyakit. Tapi kalau musimnya dingin, makannya kurang, nah itu bisa menyebabkan pneumonia juga, bisa menimbulkan radang. Jadi walaupun dia tidak patogen, tidak menyerang secara langsung, bisa menyebabkan penyakit. Apalagi antrak, ada batuk yang kena antrak. Nah, obatnya apa? Bulan nanti dapat uang 20 juta. Wah, alhamdulillah, amin. Katanya ada pertanyaan dari teman-teman. Ada dari para peternak itu yang menanyakan masalah kesehatan hewannya. Oke. Ini untuk yang pertama saya bacakan ini dari Mbak Lia Sari. Mbak Lia Sari. Nah, obat batuk untuk kambing itu apa Pak? Oh, itu yang satu. kambing. Kedua ada lagi jumilan. Nah, kalau kambing batuk, kalau kambing batuk-batuk solusinya gimana ya Pak? Oh, obatnya juga ini ya. Terus solusi itu lebih dari obat ya. Oke. Nisar Yahya Tasaka. Mas Nisar. Mas Nisar. Makasih banyak pencerahannya Pak Dokter. Ini mau tanya, tilosin apakah bisa untuk penyembuhan pneumonia juga Pak? Oke. Nah, terus lagi ada dari Bapak Tony. Kalau pneumonia itu obatnya apa Pak? Oke, pneumonia sama tadi ya. Terus ini dari Cahyopam. Ya. Punya saya batuk pilek. Batuk tidak pilek. Oh, batuk tapi tidak keluar mulusnya. Oke. Makanya lahap sudah 4 bulan gak sembuh-sembuh sampai sekarang. Kambingnya jadi kurus, sudah disuntik dokter juga. Kambingnya itu batuk tapi tidak pilek, mangani lahap. Sudah 4 bulan kok ada penyakitnya gak sembuh. Kambingnya sampai kurus, padahal sudah disuntik sama dokter. Oke, pertanyaan ada 5. Ada yang menanyakan obatnya apa, ada yang menanyakan penanganannya bagaimana. Jadi solusinya tidak hanya obatnya Om. Nah, kemudian ada yang menanyakan tilosin itu bisa enggak untuk ngobatin pneumonia. Ada yang menanyakan pneumonia itu obatnya apa. Yang terakhir batuk-batuk, tidak pilek, enggak sembuh-sembuh sudah 4 bulan, tambah kurus. Ya, oke ya. Jadi intinya batuk. Nah, batuk itu biasanya itu refleks. Ada ini Om, batuk itu refleks ada sesuatu yang benda asing di dalam saluran pernafasan. Iya betul. Jadi dikeluarkan gitu. Tapi kalau dia pilek, nah pilek itu juga refleks dari tubuh, dari saluran pernapasan untuk mengeluarkan sesuatu juga tapi dengan air. Untuk melawan musim. Jadi orang itu Om kalau kedinginan biasanya pilek walaupun nggak batuk. Jadi untuk nyumbat hidungnya biar anginnya tidak banyak yang keluar. Karena untuk mengurangi suhu biar nggak banyak keluar itu disumbatin sendiri. Nah seperti itu. Nah akhirnya keluar pilek. Nah artinya batuk pilek itu sesungguhnya kalau batuk karena penyakit radang pernapasan namanya pneumonia. Nah pneumonia itu radang pernapasan itu paru-paru. Ya paru-paru, bronkus, radang namanya pneumonia. Nah itu sebabnya bisa bakteri, bisa virus, bisa cacing. Nah, kalau virus itu biasanya sifatnya tuh cepat, ganas dan terus akut Om. Kelihatan juga. Kalau batuk yang karena bakteri itu biasanya ya ini Om Tasno. Ya parah tidak parah banget tapi lama. Kayak ini TBC.
itu batuk terus lama nggak sembuh. Nggak sembuh ya. Nah itu kurus. Nanti ada juga bakteri-bakteri yang biasa nongkrong di situ Om Tarno, tapi nggak menyebabkan penyakit. Tapi kalau musimnya dingin, makannya kurang, nah itu bisa menyebabkan pneumonia juga, bisa menimbulkan radang. Jadi walaupun dia tidak patogen, tidak menyerang secara langsung, bisa menyebabkan penyakit. Apalagi antrak, ada batuk yang kena antrak. Nah obatnya apa? Sesungguhnya macam-macam tadi. Kalau bakteri ya obatnya antibiotik Om Tarno. Nah bisa tadi antibiotik itu oksitetrasiklin. Jadi kalau mengobati yang kira-kira karena bakteri itu kasih yang spektrum luas. Bisa oksitetrasiklin, bisa penstrep, bisa tilosin, ya kan? Tetapi kalau batuk lama nggak sembuh-sembuh dan itu kira-kira karena bakteri, obatnya streptomycin Om Tarno. Nah, obatnya itu macam-macam. Jadi kalau bukan dokter ya agak susah belajarnya. Jadi memang ya tanya-tanya juga. Nah itu harus belajar. Nah itu jadi obatnya antibiotik. Antibiotik bisa dicoba yang spektrum luas dulu. Kalau nanti nggak sembuh juga akhirnya dikasih streptomycin karena itu kemungkinan Mycoplasma atau TBC. Nah gitu Mbak. Nah kemudian kalau hanya batuk biasa itu bisa hanya mungkin karena cuaca Mbak. Karena sifat fisik ya. Sifat fisik kan cuaca. Perubahan cuaca angin, juga bisa kedinginan, kandangnya becek, tertempa angin terus, ya kan? Ya. Itu sebenarnya diselesaikan aja kandangnya. Nah kita rasain kandang itu kita itu masukkan, oh ini angin banyak ya ditutup. Pasti. Oh ini hujan terus ya ditutup. Supaya tidak lembab. Nah, oh ini terlalu panas ya dibuka. Nanti daripada heat stroke. Nah jadi beternak itu kalau orang Jawa kayak orang itu Om Tarno, pelihara munyuk. Pelihara munyuk. Orang Jawa ini kalau pelihara hewan itu harus pelihara munyuk, artinya munyak-munyuk. Sering dilihat. Nah, kandangnya itu. Oh, kandangnya gimana? Oh, diatasin. Kambingnya gimana? Diatasin gitu. Ada yang kejepit atau enggak? Nah, ada yang kejepit. Tiba-tiba nanti mati, bukan karena sakit, kejepit. Tapi kejepit. Ada yang nakor-nakor ke atas itu kecantol kakinya, ya kan? Nah, nanti kelamaan bisa mati. Nah, yang terakhir ini, Mas. Yang terakhir batuk tidak pilek, ya kan? Tidak angin, tidak hujan. Kemungkinan apa Om Tarno? Cacing paru-paru. Kurus masalahnya. Nah, cacing paru-paru itu pada saat dia larva, uget-uget itu bisa nyampe paru-paru. Nah, menimbulkan batuk. Nah, yaitu kondisi lingkungannya harus dibenerin, terus dikasih obat cacing. Ya, obat cacing yang bisa sampai ke paru-paru. Bisa albendazol, bisa ivermectin, paling efektif disuntik ivermectin. Tapi agak mahal harganya gitu. Tapi bisa diharapkan sembuh. Nah kalau bisa bareng Om Tarno. Ivermectin ditambah antibiotik ditambah B kompleks. Nah disuntik 3 itu langsung sembuh. Cepat lemu. Tapi boros. Tapi kalau dokter yang baik harusnya bisa mendiagnosa, tidak usah macam-macam pokoknya. Kasih antibiotik dengan B kompleks atau ivermectin dengan B kompleks. Kalau untuk murah ya dikasih yang lewat mulut obatnya cacing itu. Nah, tapi kalau obat antibiotik yang untuk kambing yang sudah umur 3 bulan ke atas sebaiknya disuntik, kecuali yang di bawah 3 bulan itu bisa diminumkan nah, gitu. Gimana Mas? Sudah ya? Ya bisa dimengerti ya. Kan juga harus banyak belajar juga. Iya. Oke, gitu ya Mas ya. Baik itu teman-teman semua jawaban saya seperti itu. Kalau ada yang punya pengalaman lain mohon ditulis di kolom komentar. Diucapkan terima kasih juga kepada subscriber, viewer, likers, jempolers. Semoga semuanya sehat, rezeki tambah banyak dan semoga usahanya selalu sukses.